Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati baf báiyain, bála asó né? Onorár muúntu aziya ar mottó házir óiyi báiyain, cúkuran, jazakallah khair. Ze gaáto duc tobiyot cánti nolar, yián tuáñrár Mistar Nasir báiye kissú hotá hoibó duniyar babote ar Rohingyar kahanir babote. Te onorá hár ek báiyain de cúndor gorí fúnode, murubbi ókkol onorá fúniba deri. Fúnibar odde óile mamela hoóñikkattú hoóñikka zadde, iín onorá buzí faribá. Tóile añára sorat táikki toó, te báiye ki hoitó sádde yián fúno, fúnile onorá buzí faribá. Aññí hotáre lamba nogorí, duniyar level dor óite, añárar Arkanor Rohingyar óite kessú hotá hoibó. Incáallah, onorá zodi fúni farodde óile faida muá tákiba, mamela hoódde héndilla ariyé. Ji. Aziya 4 tarík, 3 mac, 2026. Aññí Mamun Naser, añár torofottí fura Rohingya zatire hádiyaiye salam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Iran loi, Israel loi ziyán larái baijjé, Afganistan loi, Pakistan loi kiyólla baijjé, yián onottú zana zina táke dóile añáráre ekká buzái do. Yián ekkán bicí amfam sual. Toi hás gorí aññí uán hoitó saiyum bái ókkol, aññí ze hotágin hoiyum ére bútore añára así né. စည်းကမ်း ဟူစီ၊ မိမိကိုယ်မိမိ တာဝန်ယူခြင်း ဖြစ်စီ။ Nizottú ziyán amol, kiyal, diyan asé, híyanoré nizor gá nize age thinking goró. Aññí yián hoitó saiyum. Kiyólla duniyar uore sairgúa zat, duniyar uore sairgúa zat bicí zulum háiye de bútore. Hére ek lombor zulum háiye hoódde zat íba óilde Israel. Híyar baade zulum háiye de Ceinar ziín musolman asé. Híyar baade zaiyóre Afganistanor ziín musolman Pakistanor moidde asé. Híyar baade zaiyóre Bormar moidde ziín Rohingya asé. E sairgúa zat duniyar uore bicí zulum háiye. Te ehón bái báiye ziyán sual goijjé, sual gán bicí amfam sual. Aññí uán hoitó saiyum, Afganistan loi Pakistan loi kiyólla larái baijjé hoódde siziyan Usman Belali duniyattú no zaite yar bout age dóra. Afganistan loi Pakistan loi ziyán bout aró zaga asé, mani Pakistanor íkule. Zaga híyanor moidde ze manúic bosóti gorér, manúic hígin Afganistanor manúic. Tóile duniyar uore bicí zulum, bicí zulum, bicí zulum háiye de e manúic hín. Pakistanor sorkar zennúa asé, yar age accíl, iín sorkar híne bicí zulum goijjé de ére bútore. E zulum hái aite, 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 lastor moidde Afganistanor moidde zennúa ehón bortoman sorkar asé, híbaye 2024-or mazé hán fare fán zuab diyé Pakistanor sorkarore. Tóile Pakistanor sorkare saádde zaga hínottú Afgani ziín asé hín zaibálla hoiyé. Tóile itará Afgani ziín musolman Pakistanor zobinor moidde asé bordarot, tóile manúic iín sosommoti loiyóre asé de. Tóile ehón bortoman Afganistanor moidde zennúa sorkar asé, íbaye amfam zuab diyé de hondilla, manúic hín zodi hámaká ulla ferot ana foredde óile manúic hín Afganistanor ítarayó kobul goijjé. Toi manúic hín zodi hámaká ulla ana foredde óile, tóile manúic hínor sosommoti ziín asé hín beggún di za foribó. Toi yiánor moidde hán fare fán zuab diyé de Afganistane Pakistanore. Tóile híañtti zaiyóre Amerikane góli híanoré ki gorí diyé? Batel gorí diyé. Mani sára zibon bór zulum gorók héndilla riya. Híanor moidde uggúa Amerika góliyoré milamici óigiyoi. Tóile Afganistan loi Pakistan loi zennúa fitina ór, íin honó aijja háilla noó, íin boóut diri thaim dóra. Toi ehón Pakistan loi Afganistan loi zennúa fitina ór, ibár moidde honó baáror ziín haféror dec ókkol asé híine tali baijjé bódua. Kiyólla dec uáno musolman, yiáno musolman, yiánolla bóliyoré. Toi yián hé duror moijjé rakí. Tóile ehón Iran loiyóre Israel loi zennúa baijjé, duniya ure báiyain zulum háiye, jenosaid háiye hoódde Israel. 1917-or mazé Israel hoódde zat híba, Germany. Israel hoódde zat híba Germanyr moijjé tákito de, híba uggúa Germanyr koum. Toi 1917-r moijjé Germanyr moijjé zennúa sorkar accíl, híbaye doroza bani, doroza bani itaráre ekkubare duniyattú hótom ói félla buliyóre itaráre uggúa boddo uggúa itara bom maijjé. Ín bout didor hotá, mottún hoito monot nái. 1917-or moijjé Germany hoódde, Germany sorkare Israel hoódde zat ibáre doroza bani beci dhoóñr bom fúraiyóre zat ibá hótom ói félla buliyóre itara kucíc goijjé dé. Tóile kucíc goijjé dé híbar moijjé tin bágor dui bák Israel duniyattú hótom ói giyói. Ar dure dare ziín accíl, ítara dháiyore dorjar moijjé zaf maijjé. Dorjar zaf diyore ítara hálottí, hálor laine, iín hodún Razuwang Tammaing bái ókkol no, hálor laine zai, bout bout dec ókkolor moijjé ítara óijje goi, honókkan dece ítarare sáya no de, hare? Israelore. Toi sáya no donor forottú, laásottú zaiyóre Folostinor moijjé óijje goi. Toi Folostinor moijjé zehón óijje goi, Musolman hodin rahámot. Ítarare zaga di, sáya di. Ehón ze ekkán Israelor dec buli hoór, iín óilde Folostinor zobin. Iín Israelor zobin no. Toi ítarare zehón sára diye, sáya diye, iín Ruáingattí matár moijjé gólon sa. Toi ítara ki goijjé? Zaga híyanore tútamu goijjé, torki goijjé. Toi gorí faijjé kiyólla? Ettefak, ek sulluk. Tóile Israele zaga híyanor moijjé bosóti gorédde thaim híbat fottí uggúa rute rute, mani kuaksung loi, somoni loi, héndilla ítara fot ókkol buaiyé. Toi fot ókkol buonor fore ítara aite zaite e fot hínor moijjé zade tiañ boitto. Mani sótka bola. Decore torki goríbolla riba. Ítara tiañ boitto. Tóile íin óilde 1917-or moijjé Germany hoóde dec híyanottú zulúm hái baade, jenosaid hái baade, Folostin hoóde dec híyanor moijjé zai, ítara torki goijjé de zobin híyanore. Toi thaim híbar mazé ítara zehón torki óiye, mani ek sulluk, ettefak hoóde hoddúr za zinis. Ítara fottí uggúa rutor moijjé fottí ekkán somoni loiyóre ítara fot buaiyé, híyar baade zaiyóre fottí zone tiañ dito forot, íinore abbar ítara foicá híin loi decore torki goittó, honókkan zuraitó, eén goitte goitte 1948-or moijjé ai. Luwélaiye Ceiña sa buli hoiyóre ekkán ítara sa thók goijjé. Sa zehón thók goijjé, thaim híbar moijjé 1948-ot. Thaim híbar moijjé tinnán dec, Kabakul Azam mare zade usong gorí zaito de tinnán dec. Amerika, British, arekkán Frans, hoóde Frans. Tinnán dece Kabakul Azam mare usong gorí zaito. 1948-or mazé. Tóile ehón Israele zehón Luwélaiye Ceiña sa buli hoó zehón thók goijjé, zobin yían añárar, añára torki goijjí, añára tutomo goijjí, yían añárar ógi goi, yían añára azad goijjí de buli hoiyóre, Israel hoóde zati íbaye zade Luwélaiye Ceiña sa buli hoi, 1948-or moijjé aiyóre ítara Ceiña goijjé uá. Tóile Ceiña gorónor fúañre fúañre Britice yíanoré thókken gorí felaiyé. Zehón thókken gorí felaiyé, ar Folostinor manúic ziín asé, íine, iínor uore zate dabba di no fare, no failleyó, Iín hétte dóra fódar. Hoóñtte dóra, 1947 dóra aij foijjonto Israel Folostin e larái ibá nofúrar diya bái ókkol. Iín honíkka zodi nozanor, nosinor dé óile sinón sa, zanon sa, matát gólon sa. No? Toi híyar baade zaiyóre, ehónor thaimor moijjé zennúa Folostin loi Israel loi zennúa baijjé, ar ya, Iran loi zade Israel loi zennúa baijjé, ehón ehón soledde. Iran loi Israel loi zennúa baijjé, ibár mazé boóut zone boóut dilla ere Ruáingattú demak beci to. Ruáingattú midiya beci, Ruáingattú demak beci, Ruáingattú dec beci héen goillé. E Ruáingaye ehón doilla bodoilla cenel ókkol kúille, doilla bodoilla hotá ókkol, noya noya lot fait, noya noya hotá ókkol hénne Saudi Arabore gail der, Dubaire gail der, ei sei. Toi hás gorí ehónor thaimot zennúa larái soler, ibár moijjé honó Ruáinga cenelor moijjé abas notulón sa. Kiyólla Ruáingattú théngor nize zobin nái, ek lombor. Tóile oinno oinno dece zodi iín uggúa zat, ítarattú zodi zobin tháito buliyóre, ítara decoré duniyaré hondilla goittó, uggúa matár moijjé héndilla anit fare. Hámaká añáráttu zoli furi sái zargói Iranolla en hoilé Allar hañsé dua goró ekkán. E TikTokot, social mediat, e YouTubeot, e channelot, doila bodoila hóbor. No, hóbor hoóde ibá cótkara 95% golot. Ruáingga channelor hóbor cótkara 95% golot, bái ókkol. Toi añáráttu ki báiye, Israel hóraf, Amerika hóraf, e hóraf, Dubaire gail diya, Saudi Arobor razare galali gorá, iín añárár ham noóile, añáráttu théngor nize zobin nái. Irane ehón zennúa marer. Toi maredde honó Israelore ekkán decore maredde noó ya. Irakore yó mari diyé, Saudi Arabore mari diyé, Dubaire mari diyé, héndilla héndilla añctho nouwan decore maijjé. Iín hodún decór siyasot, duniyabir siyasot lain forok. Toi Saudi Arabor moijjé, Saudi Arabor moijjé telor fektiri zennúa zali diyé. Tóile Saudi Arabottu ekka ekka duk lage né, bec bec duk lager, bec bec gorí duk lager. Saudi Arabe loutaiyóre Iranore marer né? No, kiyólla marer? Dubaire maijjé, Dubaiye loutaiyóre Iranore marer né? No, kiyólla marer? Irakore maijjé, Irake loutaiyóre Iranore marer né? No, kiyólla marer hoóde siyan age Ruáinggar matát gola foribó. Iín hodún duniyabi siyasot, decór siyasot noó báiyain. Añára zennúa, mui foóila fottómor moijjé hoóiyum, síkeng húzi, mími go mími, tawen yujen fáizi. Nizottú ziyán burai amol asé, yíanoré age nizor gá nize thinking goró, sólo. Noó báiyain? Nizor gá nize age nizottú ziyán amol asé, yíanoré nizor gá nize thinking goró, yíanoré sólo. Baáror gín loi tanatani nogoijjó, social media gorom nogoijjó, social mediat galagali nogoijjó. Irane Saudi Arabore maijjé, Dubaire maijjé, Irakore maijjé, bout bout decore maijjé. Honó ekkán dece firiyóre Iranore maijjé né? Toi no marer kiyólla hoóde siyan Ruáinggar matát aá foribó le hámaká. Tóile duniyabir siyasot edde decór siyasot lain. Toi Irane ehón zennúa marer, ze decór moijjé niki Amerikanor fous asé, Amerikanor sósaman asé, dec híinoré hoddúrot asé dé, thíki thíki oré marer dé. Tóile dec híinor torfóttu loutai no marer ká, yían añáráttu buzá foribó, iín siyasot báiyain no. Dubaire maijjé, Dubaiye honódin Amerikanor fous lari no faribó dé, Irane marer dé. No? Irakor moijjé maijjé, Irake honó hálotor moijjé Amerikanor gáñti ókkol lari no faribó dé, age hére marer dé. Toi marer buliyóre, tóile añáráttu zade Allar hañsé dua gorón sa Iranolla. Saudi Arabor fektiri zali der, Saudi Arabor beci beci sósaman ókkol dóngco ói giyói. Saudi Arabe honó ulla firi Iranore maijjé dé asé né? Toi no marer dé óile, Tóile ibá uggúa siyasot. Tóile ibá zodi siyasot ódde óile añára tuáñra gal baijjé laf asé né? Añárar hotá duniyair moijjé loibó né? Añárar hotá duniyair moijjé húnile háñcibó dé. Hotá buzó né báiyain? Añárar hotá duniyair moijjé húnile háñcibó dé. Iínottú théngor nise zobin nái, miri nái. Iíne eto dilla ken gorér buli hoi háñcibó dé. No? Ere maincé ekkán hotá hoó, noiya ceñro bal kataile addi addi za, en hoó de né, ken hoó hotá nái. Ere bout zone cenel hodún kúli, e doilla bodoilla hóbor, e gail dite dite ehón Saudi Arobor razare gail der, e Dubbaire gail der, folanare gail der, tuáñra thík óiye, batti hotá, tuáñrattú zoli furi sai óile Iranor maincólla dua goró. Mane, ere ar kissú kissú manúic Saudi Arobor moijjé, Ruáingar alem zin asé, hín assan fok gorí fori aiccé de malla. Ehón social media ar dóilla ói giyói. Hóde oinno oinno dece hondilla gorí larái goré só. Hóde ARSA ye, hóde ARSA hóde ibá dahait fati, ARSA hóde ibá larái gorí no zane ar. Tóile tura dila niki ARSA re hodún sósa man ókkol zurai dila niki? Hé? Háñca beranir fuain háñcot táko, decór nam no dóijjo. Decór nam ute dóribo de, ARSA lla buli óre ze zanore kurbani goré. Arkanolla no, ARSA lla buli óre ze uggúa insán zanore kurbani goré. Nizor zoban, rot, bol, foicá, don, dolot ze kurbani goríbo, híba decór nam dóribo de. Bidecór moijjé esi rumot táki háñca beranir fuain háñcot táko tura. Tura kene decór nam dóriba? Hóde ARSA ye endilla larái gorí fare niki? Endilla ARSA ye endilla larái gorér niki? ARSA ye endilla mari faribó niki? Tura hodún zurai dila niki? Zitará niki hoór bidecór moijjé táki. Hene, zin niki Rohingya lidaror nam di beriyainor tháñi golar moton ekkán ekkán thai foré de bóle. Dekón ni? Ar Rohingyar alem ulama zin asé, ítara hóde, hóde ARSA ye endilla gorí mari faribó niki, tura hodún zurai dila niki ARSA re? Hétolla báiyain, si keng hu zi, mimi go mimi, tawa yu cen fai zi. Zattú ziyán amol, diyan, burai asé, yíanoré nizor gá nize age thinking goró. Há? ARSA r nam, ARSA r ketabi tura gorí no faribá. Tura óila de háñca beranir fuain. Háñca beranir fuain goríba háñcot tá de. Zobinor nam ute dóri faribó de. Zobinolla no, ARSA lla ze uggúa zanore malore kurbani goijjé, híte zobinor nam dóribo de. Keno? Ere Saudi Arabor moijjé areggúa asé wa. Ki nam hoó? Cek Abu Morwan bóle. Cek Abu Morwanor fotuwa hondilla hoi faro né? Arkanor moijjé jihad foroz no bóle, tar maa boinor wa. Tede Saudi Arab lot faiye tar maa boinor corom zaga bai kañbere súri golai dil de monot forai giyói. Tar maa boinore corom zaga bai súri golai dil de monot forai felaiye. Iya Saudi Arab utti fotuwa der de Arkanor moijjé jihad foroz no. Tóile híte Israilor lal faduriya Cek Abu Morwan bóle. Ar hítar sailor moijjé zin niki asé, hítar uggúa fati asé. Ere social mediar moijjé durara. Cek Abu Morwan nar. Buzó né báiyain? Ín Ruáingar alem bóle. Ítarar kualor moijjé mujja zañra asé, mujja zañra. Buzó né, ínor fotuwa añára no mani. Íne kualor moijjé sembul maijjé de cúnar duan, hínor bútore duk mari sailé lettingor gondo. Beggún beça tere ekkán dán nai. Mane, ehón doilla bodoilla Ruáingar alem ulama ókkole fotuwa der de bair gorédde social mediat. Arkanor moijjé bóle jihad foroz no. Ítar maa boinore, mane, hítar maare, hítar berire, hítar boinore, hítar zerfore corom zaga bai súri gola di feñt gorí añára belil de monot forai felaiye. Kiyá ehón AC lok faiye de? Tóile hínor kualor moijjé mujja zañra asé, hín óilde añára beranir fuain. Buijjó né? Añára lidar ubare maniyum de, Arkan Rohingya Salvation Armyr ze uggúa Hafez Ataullah ibare. Ustad Khalek Cek Burhan ínore uda no mani. Mani de hare? Ataullare. Iba Arkanor badcá. Tuáñra uán no táijjo, Ataulla ziyólottí no suribo, Ataullare foñtar dibo oinno bare. Íba uggúa zat uggúar lidar. Íba Ruáingar bacá. Ene ere bidecór moijjé magurai de, maruai goré de hín añárar lidar no, hín no mani. Hín jára hái agur, háñce faranir fuain. Buijjó né báiyain? ARSA-r nam dóri bade ze zanore kurbani dit fare, ze niki dhon doulotore ARSA-r uore kurbani dit fare. Tóile híba ARSA loi thík gorí hotá hoi fare de. Bidecór moijjé magurai de maruai gorí Ruáingar matá bisi hái, ene Ruáingar imanore dóngco goródde yá hodún alem ulama. Tuáñra ki asán fok gorí fori aiccó de naki zobin fari uiththó de? Ki Arkanor moijjé jihad foros no? Arkanor moijjé 100 bar foros. Mane, añárar maa boinor somwala beriyain, feror moijjé bacca, hedduror moijjé bok gorí súri mariyóre ferottí fua nalai feli de, tuáñrattú ín monot fora giyé niki? Som beriyainor bok gorí ferot súri golai di fua nalai de, hé fua oinor moijjé melai di de, ín monot fora fello niki añára faranir fuain? Há? Social mediar moijjé abar abar no tuilló na. Social mediar moijjé ar TikTokot, YouTubeot, channelot. Ehón to Ruáinga channel dóilla bodóilla ói giyói. Tuáñrare ki báiye Saudi Arabor razare gail diya, tuáñrare ki báiye Dubair razare gail diya, tuáñrare ki báiye folanare gail diya. Irane zare mone hoó tare marer de. Toi marer de kintu pablik ore no. Ze decór moijjé Amerikanor sósaman asé, ze decór moijjé Amerikanor fous asé, e zaga hínore thík gorí ore marer dibo. Te marer buli ore Dubai ehóno loutai maijjé de asé né, Saudi Arobe loutai maijjé de asé né, Irane zedún decór moijjé maijjé, honókkan dece Iranore firi ore maijjé de asé né. To no tákde óile ínor moijjé añára mati laf ki? Tuáñrar théngor nize de zobin nai. Toi no marer kiyólla hoóde siyan age añárar matát ana foribó de, ó, ibá uggúa duniyabi siyasot. Honó ekkán dece Amerikanor fouzore bair gorí no faribó de, Iranore munti diyé de ya. Inore báñgi báñgi kuá no foribó na tuáñrare. Hotá buzó né báiyain? Inore tuáñrare báñgi báñgi kuá no foribó na. Irane Saudi Arob dóngco gorí felaiyé, Dubai dóngco gorí felaiyé, Irak dóngco gorí felaiyé, zedún decór moijjé maijjé eriya, beggún dóngco. Hén himmot dec nai de Iranor mizail zode inore zode kagoi gorí fella. Tóile honókkan dece firiyóre Iranor uore dábba gán no der. Tuáñra zetará niki channel kúillo riya, zetará channel kúillo, tuáñrar matár moijjé ki iza mazor gúa asé de niki? Hé, Saudi Arobor razare gaillor, Dubai razare gaillor, folanar razare gaillor, tuáñrar razar tokka niki? Hétolla hoódde báiyain, síkeng húzi, mimi go mimi, tawon yucon faizi. Nizottú ziyán amol, ziyán kiyal asé, híyanore age nizor gá nize thinking goró, sólo. Toi bái ókkol, aziya ek lombor ARSA-r midiyar gurupor torfóttu 005 báiye ziyán sual goijjé híyan mui zeddúr buijjóm, more zeddúr Allaye takot diyé híyan loiyóre mui onoráre cúndor bábe, thánda bábe buzái diyóm. Golot óile maf gorí diba deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.